Le Clash sur Radio Plus. Apre plis ki 72 zour, bann komers finn reouver. Sa fermetir la finn reprezant enn gro mank a gagne dan zot sif dafer ek bann komersan pe prevwar enn ogmantasion dan pri zot bann prodwi. Sa pou reperkit lor portmone bann Morisien ki finn osi afekte par Covid-19. Ki meyer solision pou kapav permet a bann komersan viv ek permet a bann konsomater sirviv? Pou koz lor la, nou pou ena Raja Padoo, prezidan Front Commun bann komersan, ek Satyadev Tengur, prezidan Association pour la protection de l'environnement et des consommateurs. Bienvenue. Raja Padoo, bonzour. Bonzour, Émilie. Apre 62 zour, bann komers finn reouver, lafermetir finn reprezant enn gro mank a gagne dan zot sif dafer, ek le protokol saniter ki bizin respekte, li reprezant enn sirkou pou bann antrepriz. Donk, eski nou pe bizin atann nou a enn ogmantasion bann pri? Pa ditou, parski, ou kone, bann komers finn perdi boukou, me depi sa fermtir la, tou nou stok inn res an plas, e sa ve pa dir ki avek sa period de festivite, fet de mer la, ki pou bizin al ogmant bann pri. Se toutafe diferan, parski sa stok la, nou bizin fini li, ena plas ki bannla finn met bann sol, parski nou pou bizin atann bann lezot marsandiz rantre dan le zour a venir. E se fo de dir ki bann komersan pe al fer bann gro, gro profi, e bien spesifie ki bann komersan ki fer profi, me pa bann peti komersan sirtou. Me avek nouvo kargezon ki pe vini, eski nou kapav atann nou a petet enn ogmantasion? E ou kone, valer di zour, kan nou pe get levolision di dolar, ero e liv sterlin, definitivman pou ena enn ogmantasion. Me ki kalite ogmantasion, sa nou pa kone. Sipa li pou enn ogmantasion ki bann Morisien pou kapav aste, me tousala, fode letan nou pas komann, nou gagn pri laba, lerla ki nou kapav kone sipa kapav inporte ou non. Ou sa pou bizin atann bann lezot louvertir lor bann lezot pei, lerla gete kouma kapav gagn marsandiz vini. Sa bann dernie tan la, nou finn konstate ki ena boukou dimoun ki finn perdi zot travay. Eski ou panse ki sa ogmantasion la pa pou plis penaliz bann konsomater? Ou kone, premierman, mo pou dir ou, ou kapav propriyeter enn antrepriz, propriyeter enn magazin, propriyeter kot ou ete, me ou enn konsomater avan tou. Parski kan ou pe aste, e kot pri la ete, savedir tou dimoun pe pey parey. Me nou, nou ti a swete ki vreman, ki pena bann ogmantasion, e mo krwar li ti pou enn bon zafer pou tou bann pei, ki zot kapav esey gard pri kouma li ete la, pou nou kapav relans sa lekonomi ki finn rekile la. Parski si nou pa sezi sa lokazion la, lerla dan le zour a venir, li pou vinn enn katastrof. Me nou priye ki vreman bann pri, li kapav ena enn leze ogmantasion, me pa enn ogmantasion egzazere. Finn gagn moratwar pou ranbours pre, finn osi gagn Wage Assistance Scheme pou pey travayer. Eski ou panse li vreman zistifie sa bann ogmantasion pri ki pou ena? Pou nou, bizin ena sa lekilib la, parski le gouvernman, li, li bizin kone kouma li pou kase, ranze, me selman gard lavi de so sitwayin parey kouma li ete, kot dimoun kapav viv. Sinon, li pou vinn tre, tre difisil pou Lil Moris, tre, tre difisil. Ou kone, ena dimoun mizer ki vinn pli mizer. Laklas mwayenn, li osi, li koumans tonbe. Alor, fode pa ki sa tandans la kontigne. Le gouvernman bizin vinn vit avek bann solision e pou bizin ena bann proze pilot. Lil Moris pou bizin prodwir e le gouvernman e tou sa bann SMEs la bizin travay ansam pou nou kapav prodwir, nou sov Lil Moris le pli vit posib. Raja Padoo, mersi boukou. Mersi, Émilie. Mersi, Radio Plus. Le Clash sur Radio Plus. Satyadev Tengur, bonzour. Bonzour. Front Commun bann komersan finn dir ki zot pe al ver enn ogmantasion bann pri akoz roupi pe depresie lor marse internasional. Donk, eski li zistifie? Bon, si nou get enn ti kou, evolision roupi lor marse an relasion avek dolar. Roupi ti anviron 36 roupi 1 dolar dan mars. Azordi, li vinn dan me preske 39 roupi. Li pa mem fer 8% ogmantasion. Dan enn striktir de pri, 8% so weightage li bien minim, parski enn striktir de pri ena plizier fakter ki rant an ze. De la vinn dir ki avek sa ogmantasion ki pou ena lor pri dolar, nou pou konn enn eskalad de pri a Lil Moris, li pa korek. Zot bizin vinn montre nou ki weightage dolar ena dan zot striktir de pri. A se moman la, ki nou kapav form enn lide, seki zot pe dir li zistifie ou non. Me aler ki ou pe koz ar mwa, e sa rezonnman ki pou donn mwa la, mo pa trouve ki sa apresiasion de dolar ki, larzan ki pe vini, li pou kapav exploz pri komodite a Moris. Me bann komersan finn osi afekte par konfinnman, zot pa finn ouver pandan 2 mwa. Eski ou pa panse ki zot osi zot bizin viv? Dan sa, a Lil Moris, lor later, tou dimoun bizin viv. Me bizin viv avek lonetete e osi transparans. Fode pa parski ou pa'nn travay pandan enn sertenn period dan enn lane, sa pa ve dir ki kan ou koumans travay, ou koumans trangle likou dimoun. Parski pa selman bann komersan ki pa finn travay. Lil Moris antie ti azenou pandan le pran 20 mars vinn ziska zordi. Me si tou dimoun koumans rezone koumsa, Lil Moris pou vinn invivab. Seki bizin, se konpreansion. Tou dimoun bizin viv, tou dimoun bizin gagn lavi, me dan enn proporsion rezonab, kot tou dimoun kapav respire e amenn zot lavi desan. Me dan sa ka la, ki solision propoze pou ki bann komersan ek osi bann konsomater sorti gagnan? Nou kone Minister Komers e Proteksion Konsomater, li analiz tou bann demann ki ena pou bann pri, e li vini, ena sertenn komodite ki so pri fixe, ena sertenn komodite ki zot ena maximum markup. Bann komersan, kan zot pou fixe pri zot komodite, zot bizin met piblik zot striktir de pri, pou ki piblik kone ki bann eleman ena dan zot striktir de pri, e sak eleman komie so weightage ete. Par exanp, nou bizin kone ki sa bann komersan la, ki zot markup ete. 50%, 40%, 20%, 10%. Ki weightage freight ena lor zot striktir de pri? Ki weightage retail la ena lor zot striktir de pri? Zot bizin spell out zot striktir de pri pou ki piblik kapav zize, pou dir wi, pri ki to pe demande la, li rezonab, li dapre le norm ki existe e dapre le prinsip de striktir de pri li an viger. Sir Théo Tingor, zedi, le minis des Finances pe prezant le bidze 2020-2021. Ki ou reket pou bann konsomater? Bon, nou tou kone ki pandan sa period de konfinnman la, ena enn nouvo kreno finn pran nesans, ou li finn pran enn lanpler extraordiner, seki nou apel li online buying. A Lil Moris, nou trouve ki boukou personn, pou ki zot pa rant dan sa trap distancing la, zot pe prefer al lor online buying. E bann dimoun ki pe fer online buying pe exploit konsomater. Zot charges, dan fason ki zot pe met zot transpor, li pe kout konsomater tro boukou. Lapey finn res parey, me sertenn eleman ki konsomater servi pou viv, linn inflate, linn monte. Lakoz sa ki nou fer enn demann avek Minister Finans, le minis Finans, ki li bizin amenn enn, li bizin regulate sa sekter la. Li bizin amenn lezislasion pou ki protez konsomater. Parski san sa regulation la, san sa regilater la, bann dimoun ki pe fer online buying pou et exploite par bann komersan. Sir Théo Tingor, mersi boukou. Mwa ki dir ou mersi. Le clash sur Radio Plus.